Tini bu gosana kenaka mandai go auto soksai doka au jeng report mai tongo obhai jadi konti dongklai jeng bisi nai singlak ani strai rok nai singlak jeng peaceful klai jeng democratic movement jeng bu klai nai hambai jeng gonda kasa segang go sini mandai hatiwo sini khoroksa takukni auto kami tangjaka a auto borok seng borok tera jage waling duano sunam lakino borok khamjaka a khamjama tui sini borong gonang Sarnebar Kumar bo haino si paramathono silsa woi abo hake gojok sarmoni bagai jeng tini press meet makaika awon bagai sini Sarnebar Kumar abo hairo gojok babir thani remani ab khub jaya next to bo hai kaham detail report nai abo hairo ka press meet theke sanai sini pabri rungthani wo abo hoihroni ingo abo hairokta khaitung hnoi ang ask sawaino taisa ma satai klayo sini mande area ba onidiki jagar hobo jeng kobangma jaga sirja hoi dong sin Sarnebar Kumar jometia collection khaimana tui receive rok tui khai honi sing khnai dong kintu abo gojok abo sini tibramo thani sarai rok jibona abo hai khaya jeng abo rokno sing tui nai jeng sotor ko ma tongnai jina abde hai khai to hake jeng boron bagai ubujukto sasti marlaina ini mandai tibramo thayu ningre bus kamo fain nakha tamni male jeng tini kaisa di poro IPF tirone bongi monti ugo press meet khlaimani nukha a press meet do nukjakha je mandai tini di poro kaisa gotna gotimani dong a gotna hangai tini di poro auto kaisa khamga mandayo auto khamani karonati IPF rok saga je abo tibramo tharo thangai abo sogiri nai abo totally mitha gotra ba abo chaya ko tamni hangai saiman jaga je auto tini kaisa dugano welding dugano weld khlainani bagai reject komone auto weld khlai poro a auto ni welding khlai jong pro ba jala ri jong pro auto aje welding khamni hor bujang ma bai ba spark ma bai sia auto hor khami thangsiu hangai a auto tai se CNG plus petrol ni sing saiman ka tai auto hor ngo nangmani pore ko fire service ko paina ni lerkha tai lukuro a jaga je kana gini tongna jotono sak bacha laye niji ko laye kana gini balting bai tui thumui horma muthala kok sarang naima kom haise jang saimano tabuk je sini IPF ni sini sar meba bo to kaisa government ni minister tribal welfare ta forest minister ta bro government tong bor hai bor judino oma haike kok saga hangai bahai got hongai bo judino sanani no hangai bo taisa ka hangai information nawoi ba facts not check lagi hangai chakmu lejeng mandani tibramo tharo kha khlaida bo tabu judino bono to kaisa follow khalani bini follower dong bono borong mani ner dong bor hai daito ganang borok judino om haye kok sangai borok hoi horni ungu ba borok misli nungi man amni bagini angor sanani musumo borok bus kami dino om haye directly blame ta khaidung tibramo thana ba ke bono thana bor bele facts check khani into apni bore koyka comment dona into obno jung belekeno kha hamia jano ba jung obno belekeno chajagriya amni bagri jung okok tini bus kamo manra khalu koro